Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi, kita melanjutkan yang kemarin kita sudah membuat animasi tulisan kata-kata dalam slide. Sekarang kita coba membuat suara ke dalam animasi yang sudah kita buat. Yang pertama kita buka kembali yang kemarin, file yang kemarin ini. Sekarang kita buka yang ini. Sekarang ini yang 1, 2, 3, 4 sampai 9 udah animasinya. Sekarang kita coba yang pertama, judul ini akan, jika kita masuk ke suara, kita klik, kita buka yang menu di atas, ada tulisan animasi. Kita lihat animasinya, animation paint ini ya, animasinya ini nomor 1, animasi nomor 1. Kita klik di kanan ini, kita klik, kita cari effect option ya, di menu effect option kita pilih di sini ada sound ya, kita klik, kita pilih soundnya applause, tepuk tangan. Kita coba yang ini, kita oke kan ya, di down dim biarkan seperti ini. Oke. Suara seperti itu, suara terlalu keras. Sekarang nomor 2 kita mau kasih efek suara sama seperti ini. Kita klik, kita cari efek option, kita cari lagi suaranya, diklik lagi, no soundnya ambil, ganti arrow boleh, applause tadi yang tepuk tangan. Sekarang breeze saja ya, seperti breeze. Kita oke. Ini lagi yang ketiga, kita lanjutkan terus. Kita start efek optionnya lagi, kita ambil ini, pilih suaranya, cari lagi misalnya di klik atau drum roll, explosion, hammer, laser. Oke. Sama lagi seperti ini. Nomor 4 kita buka lagi efek option, menunya kita pilih, misal kita seperti apa, kita pilih drum roll atau bukan coin, kita ambil drum roll. Oke. Nomor 5 kita ambil suaranya di sini sama, kita pilih efek option, kita pilih suaranya suara breeze. Oke. Ya, kita ambil lagi nomor 6. Nomor 5 udah ya, nomor 6. Sekarang nomor 6 efek suaranya kita ambil, efek option ini sama saja. Kemudian kita ambil breeze lagi sama, nomor 7 ini oke. Seperti itu. Sekarang yang ke-7, animasi yang ke-7 sama, kita cari efek optionnya apa, kita pilih suaranya, suara breeze lagi. Oke. Kita cari nomor 4 ya, nomor 6, 8 animasi efek option, pilih lagi suaranya, pilih breeze. Ini tergantung selera kita ya. Nomor 5 pakai efek 9. Ini sekarang kita pilih efek option sama juga di breeze. Oke. Oke, sekarang kita coba, kita slideshow ini di bawah, kita coba apakah sudah jalan. Kita klik ya, selanjutnya ya, selanjutnya lagi sama ya. Alhamdulillah kawan-kawan, animasi yang kita buat, animasi pemasukan suara sudah selesai. Silahkan di save. Kita kembali, kita saving, kita saving pekerjaan kita. Alhamdulillah seperti ini ya. Sebagai catatan juga, untuk memainkan animasi atau suara ini jangan terlalu banyak dalam setiap slide, karena ini akan mengganggu konsentrasi peserta atau kader-kader kita atau masyarakat yang hadir, karena terlalu banyak animasi dan suara malah mengalihkan perhatian mereka, malah akan membosankan. Itu dulu, nanti kita lanjutkan kepada memasukkan gambar atau foto. Demikian, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.